صباح الخير أو مساء الخير، حسب شوكت راح توصلكم هذه المحاضرة. شلونكم شباب وبنات؟ يا رب الكل بخير. اليوم راح أنطيكم المحاضرة الثانية اللي تخص ال hematology، واللي هي تكملة للمحاضرة الأولى اللي حكينا بيها عن ال hemopoiesis والشغلات المهمة والضرورية واللي الكل لازم يعرفها، وحكينا عن ال RBC والتفاصيل اللي أيضا تكون مهمة لكم، وبعدين عرفنا الأنيميا وأخذنا مختصر مفيد عن ال approach for diagnosis of الأنيميا. اليوم راح نحكي عن موضوع كلش مهم ولازم الكل عنده معرفة به، وإن شاء الله راح تكون المحاضرة سهلة وسهلة الفهم وسهلة الحفظ بإذن الله، لأنه حاولت قدر الإمكان يعني أسويها بمستوى الكل يقدر يفهمه والكل يقدر يحفظه، فإن شاء الله راح تكون خفيفة عليكم وسهلة الحفظ. فراح نحكي عن ال classification of الأنيميا. أول شي لازم نعرفه بال classification of anemia، عندنا two type of classification هو very common use، اللي هم يعتمد على ال morphology classification، والثاني يعتمد على ال etiology اللي هو underlying cause to producing الانيميا. فأول classification اللي هو morphological classification يعتمد على شغلتين كلش مهمة بال RBC اللي هم حكيناهم بالمحاضرة اللي فاتت، ال RBC size اللي نعبر عنه ب either normochromic، macrocytic or microcytic RBC، والشغلة الثانية اللي مهمة أيضا هي ال hemoglobinizations for the RBC اللي هي reflected by the color of the RBC، ونعبر عنها either normochromic، hypochromic or hyperchromic. ال classification الثاني اللي هو etiological classification، it is depend on the underlying cause to producing الأنيميا. اليوم راح نحكي عن ال morphological classification وناخذ تقسيماته، وبالأحرى يعني المنهج مالكم راح آخذ لكم منه بس ال morphological classification. نحكي عن كل تفاصيل التقسيم مالته، اللي هو راح يقسم لنا الأنيميا according to the RBC size and according to the degree of hemoglobinizations of this RBC، اللي يقسمها إلى microcytic hypochromic and normocytic normochromic and ال macrocytic anemia. First type اللي هو hypochromic microcytic anemia يعبر عنها when the MCV less than 80 or ال MCH less than 27. When the CBC of the patient Second classification for the anemia اللي هو قلنا يعتمد على underlying cause for الأنيميا، واللي هو حكيناه قبل وراح نعيده اليوم، بس نعيده بشوية توسع أكثر و cause ات أكثر. فأول cause للأنيميا هو impaired productions for the RBC، وهذا نشوفه due to either nutritional deficiency، إذا كان iron، إذا كان B12، إذا كان vitamin C، كلهن ممكن يسوي لنا decrease the productions of the RBC from the bone marrow. Second cause immune mediated injury to the progenitor cell اللي هو أيضا بال bone marrow، وهذا يصير أما due to aplastic anemia or pure red cell aplasia. Third cause primary hematopoietic neoplasm اللي هو أكو فد neoplastic condition in the hematopoietic element such as acute leukemia، myelodysplastic syndrome، myeloproliferative neoplasm. و miscellaneous cause اللي هو due to anemia of the chronic disease، marrow suppression due to drugs. هذا first cause for the anemia. Second anemia. Second cause of anemia is a hemolytic anemia. ال hemolytic anemia مثل ما حكيناها سابقا هي increase ال RBC destruction، يعني معناها انه ال bone marrow ينتج لنا RBC طبيعية، بس اللي دا يصير انه بال periphery راح يصير بيها destruction. هذا ال destruction or ال hemolysis اللي دا يصير بال RBC اما راح يكون intravascular لو extravascular. فإذا كان intravascular يرجح إنه two causes that cause destruction of ال RBC intracorpuscular، اللي هو hereditary hemolytic anemia تسوي لنا intravascular hemolysis، و acquired genetic defect such as paroxysmal nocturnal hemoglobinuria. ال hereditary hemolytic anemia it is a inherited condition usually occur due to defect either on the RBC enzyme or in the RBC membrane or in the hemoglobin of the RBC. All of these defects lead to the productions of the abnormal RBC, lead to destruction of this RBC on the intravascular. The second site for the destruction, extravascular. Extravascular hemolysis to occur due to either immune hemolytic anemia، يعني destruction of the RBC mediated by the immune mechanism due to antibody against ال RBC antigen، فراح يصير بيها destruction، لو fragmentation syndrome أو hypersplenism، كل ذولا تسبب لنا extravascular hemolysis. و third cause for the anemia، واللي هو السبب الأخير، هو due to blood loss. هذا ال blood loss either acute blood loss as on trauma or maybe chronic blood loss due to bleeding from the GIT or genitourinary tract. نجي هسه مثل ما قلت لكم احنا راح نحكي عن ال morphological classification بكل تفاصيلها المهمة، فراح نجي على أول type من ال morphological classification اللي هو hypochromic microcytic anemia، واللي هو مثل ما تشوفوا بالصورة ال RBC تكون small size with the decrease of ال hemoglobin content، اللي هو نشوفه من ال color مال ال RBC تكون pale من نقارنها بال normal RBC. هذه ال hypochromic microcytic مثل ما قلنا ال MCV وال MCH، ال MCV اقل ال 80 وال MCH يكون اقل ال 27. ال hypochromic microcytic anemia, it is usually occur due to defect in the hemoglobin synthesis. مثل ما قلنا هذا الهيموغلوبين، مثل ما وضحت لكم قبل، الهيموغلوبين production يحتاج heme synthesis ويحتاج globin synthesis. ال heme synthesis اللي هو حكيت لكم اياه بالمحاضرة اللي سبقت وانطيتكم diagram عليه، ال heme يصير بالميتوكوندريا. ال production of ال heme يحتاج ال iron ويحتاج cycle مال protoporphyrin. فاذا كان any defect affected ال iron or affect ال protoporphyrin، كلهن راح يقلل لنا ال hemoglobin production وبالتالي يسبب لنا انيميا. فاذا كان عندنا defect بال iron راح يكون either iron deficiency anemia or anemia of the chronic disease. اما اذا كان ال defect بال protoporphyrin راح يكون عندنا sideroblastic anemia. اذا كان ال defect اللي نشوفه مو بال heme synthesis وانما بال globin chain synthesis، بهاي الحالة راح ينتج لنا الثلاسيميا. وبكل الأحوال إذا كان ال defect بال heme or بال globin راح يقلل لنا ال hemoglobin production وبالتالي راح يسوي لنا الانيميا. وبهذا راح نعرف انه ال hypochromic microcytic anemia راح تكون اسبابها either iron deficiency anemia or sideroblastic anemia or anemia of the chronic disease or maybe thalassemia. على هذا الأساس راح ناخذ هذول. ال causeات مال ال hypochromic microcytic anemia، او ممكن يكون اصح differential diagnosis of the hypochromic microcytic anemia. فاي سؤال يجيكم يخص هذا الموضوع، اذا قال لك enumerate the cause for the hypochromic microcytic anemia or differential diagnosis for the hypochromic microcytic anemia or maybe classifications of the hypochromic microcytic anemia، كلهن راح يكون جوابهم هذولا ال type of ال anemia. فاول type of the hypochromic راح نبدي به هو ال iron deficiency anemia. طبعا مثل ما تعرفون، ال iron deficiency anemia كلش common وكلش هواية تشوفوه بالحياة العملية. ال iron deficiency anemia either inadequate intake of ال iron مثل ما نشوف بال vegetarian diet or maybe due to malabsorption or gastrectomy، كلهن يسوون decrease ال absorptions of ال iron، راح يؤدي الى iron deficiency anemia. والسبب الثاني له هو ال blood loss as in amenorrhagia، postmenopausal bleeding، esophageal varices. any cause of the bleeding may lead to the iron deficiency anemia. On examination of the patient with this anemia، presented with glossitis، koilonychia and gastritis or maybe present with angular stomatitis. So any sign of this with decreased hemoglobin usually go with the nutritional anemia، mostly due to iron deficiency anemia. The treatment or replacement therapy for this type of anemia by ال ferrous sulfate، يعني نعوض النقص الموجود عنده بالحديد، فننطي ferrous sulfate 300 ملغ عادة. يفضل أن يكون على empty stomach على مود تزيد نسبة ال absorption of ال iron، أو ننطيه with vitamin C اللي هو يزيد لنا ال absorptions of ferrous sulfate. ال treatment عادة أو في ال iron deficiency anemia يعني ما ننطي فترة معينة وينقطع، لانه احنا من يصير عندنا iron deficiency anemia وتطلع لنا اعراض، معناها ال defect اللي صار وصل لل iron storage، فاحنا التعويض اللي راح نسويه او ال treatment اللي نسويه لازم نوصل لل normalizations for the iron storage، وهذا ال iron storage على مود يرجع طبيعي يحتاج فترة كلش طويلة. لهذا any patient with iron deficiency anemia ما يتعالج بيوم ويومين واسبوع واسبوعين، يحتاج لعلاج فترة طويلة ويحتاج له follow up. فبالعادة الهيموغلوبين يستعدل، يعني يرجع إلى normal level within 3 to 4 weeks، while the ال ferritin اللي هو يعتبر ال storage مال ال iron واللي هو لازم يعني نرجعه الى ال normal level، هذا ياخذ فترة كلش طويلة. بالعادة يبدي من 8 weeks، maybe reach to 3 months or maybe need to 6 month treatment to reach to normalizations of the ferritin level. So a treatment of the iron deficiency anemia، it is require long term treatment with the ferrous sulfate. هذه صورة تشوفنا ال features of the iron deficiency anemia اللي نشوفها بال blood film، واللي هي قلنا hypochromic microcytic. مثل ما تشوفون، ال RBC صغيرة الحجم ولونها فاتح، يعني دلالة على انه الهيموغلوبين مالتها قليل والحجم مالتها قليل. بالعادة ال iron deficiency anemia نشوف ويا abnormal morphology of ال RBC، ممكن نشوف target cell occasionally، وممكن نشوف ال pencil cell اللي هي بالعادة تظهر بصورة كلش هواية. فإذا شفنا pencil cell وياها hypochromic microcytic، هذه دلالة كلش عالية على انه type of ال anemia ممكن يكون iron deficiency anemia. ومع هذا احنا ما نقدر ننطي diagnosis قطعي، يعني من نشوف هذه الصورة ما نقدر نقول definitively it is a iron deficiency anemia. يحتاج تحاليل ويا على مود نثبت انه هذا ال defect اللي عندنا او الصورة اللي شوفتنا هي مال iron deficiency anemia. وهاي صورة ثانية همينة iron deficiency anemia، مثل ما تشوفون hypochromic microcytic، ونشوف ال pencil cell اللي هي هاي تشوفوها شكلها مثل القلم، هذه كلش هواية نشوفها بال iron deficiency anemia. وكذلك تشوفون اكو فد variation بال size وبال shape. يعني اكو cell شكلها مو طبيعي، مو مال RBC، مو هاي ال biconcave normal shape for the RBC. وبال size اكو صغار واكو كبار، فهذا ال variation of ال size وال shape عادة نسميه anisopoikilocytosis. فال anisocytosis هو ال variation of ال size، وال poikilocytosis هو ال variations of ال shape of the RBC. وبال CBC هذا نشوفه او نستدل عنه بال RDW. فاذا كان ال RDW عالي، معناها هذا اكو variation بال size وبال shape. وبالعاده ال iron deficiency anemia يكون ال RDW مالتها كلش عالي، لانه اكو very common variable size and shape with iron deficiency anemia. نيجي على second cause for the hypochromic microcytic anemia، واللي هو همينه كلش common ونشوفه كلش هواية، ال thalassemia syndrome. ال thalassemia syndrome هو فد مصطلح يشمل أنواع هواية من الثلاسيميا، لأنه هو تحدث نتيجة defect بال globin chain. هذا ال defect ممكن يكون quantitative defect وممكن يكون qualitative، يعني الكمية مالته طبيعية بس هو ال structure مالته abnormal، يعطينا thalassemia، or ممكن ال structure مالته normal بس الكمية مالته قليلة، فهذا هم ينطينا ثلاسيميا. ف according to the type of the defect of the globin راح نسميه ال type of ال thalassemia. اليوم احنا راح نحكي فد شي مبسط عن ال thalassemia syndrome، واللي هو دائما نشوفه بحياتنا، هو ال beta thalassemia. فاحنا اول شيء لازم نعرف تعريف of ال thalassemia syndrome، هو congenital disorder of the globin production. هذا ال defect usually characterized by decrease or absent synthesis either alpha or beta globin chain of the adult hemoglobin، اللي هو hemoglobin A. ومثل ما تعرفون، ال hemoglobin A يتكون من alpha و beta globin chain. ف any defect بهذا ال globin chain، إذا كان ال defect صاير بال alpha globin chain راح ينطينا alpha thalassemia، وإذا كان ال defect بال beta globin chain راح ينطينا ال beta thalassemia. فال type of the thalassemia according to the type of the globin chain will be affected. نجي على ال beta thalassemia، اللي هي كلش هواية نشوفها، characterized by decreased synthesis of structurally normal beta globin chain, usually associated with an impaired synthesis of alpha chain. فتتميز انه تقل ال beta globin chain synthesis وال alpha globin chain يكون normal، لهذا راح يكون عندنا imbalance between ال alpha وال beta globin chain. ال alpha globin chain هو عنده قابلية يكون هو unstable، وإله قابلية precipitate وين؟ بال erythroid precursor، يعني بال bone marrow، يعني يترسب بال erythroid precursor فيسوي inclusion body. من يسوي هاي ال inclusion body راح تطلع ال RBC وياها. من تطلع ال RBC بال peripheral ويا ال inclusion body راح تتميز انه هي abnormal RBC. فايش راح يصير بيها؟ راح يصير destruction. من يصير بيها destruction، هذه راح يحفز ال bone marrow على مود ينتج بعد. ال bone marrow ينتج بعد، بس هم نفس الشيء تكون with the same defect، لانه هو congenital abnormality of the globin chain. ف any RBC تطلع من ال bone marrow راح تطلع ويا هذا ال defect. هذا ال defect مال ال beta globin chain، واللي هو قلنا reduce the amount of the production, according to the reductions of this beta globin chain راح ينطينا type for the beta thalassemia. هذه ال beta thalassemia type تشمل عندنا ال beta thalassemia major، اللي هي بالعادة يكون absent for the beta globin chain. من يصير absent of the beta globin chain راح تطلع لنا أعراض كلش severe، فتتميز بال severe anemia اللي هم يحتاجون regular blood transfusion. ال type الثاني اللي هو يكون productions of the beta globin chain but with the small amount, so it is called thalassemia intermedia و presented with moderate severe. and it is not transfusion dependent. يعني هي يحتاجون بالعادة ال intermediate يحتاجون blood transfusion، but it is not dependent blood transfusion، يعني مو مثل ال thalassemia major اللي هم يحتاج لهم blood transfusion regularly within 2 weeks، while the thalassemia intermediate not regular blood transfusion. واخر type اللي هو thalassemia minor. هذا thalassemia minor or trait عندهم beta globin chain، وعندهم يعني good amount of the beta globin chain، but it is reduced amount of this beta globin chain، فتطلع لنا sign of the mild anemia or maybe asymptomatic. لهذا احنا ال thalassemia trait تكون حياتهم كلش طبيعية وما عندهم اي مشكلة ولا any sign or symptom of the disease، only presented with mild anemia sometime with some condition. ال diagnosis of ال beta thalassemia يعتمد على ال clinical features of the thalassemia و laboratory. بالعادة قلنا ال beta thalassemia trait or ال minor يعني ما عندهم any sign or symptoms، يعني دائما ال diagnosis مالتهم accidentally by the blood film or the CBC for an other condition or other disorder. It is presented with a mild decrease of the hemoglobin، while the beta thalassemia major and the beta thalassemia intermediate، it is presented with a severe or moderately severe anemia. So the diagnosis is very important for this patient because it is require regular blood or irregular blood transfusion. مثل ما حكيت لكم بالمحاضرة اللي فاتت، عندنا احنا ال adult hemoglobin اللي هو predominantly hemoglobin A. إذا كان ال patient with beta thalassemia عنده defect بال beta globin chain، هذا ال beta globin chain احنا أول ما ينولد الطفل هو predominantly hemoglobin F عنده، فلهذا ما راح يبين عليه أعراض لأنه هو أصلا ما عنده لحد هسه beta chain. شوكت راح تبدي لنا الأعراض؟ قلت لكم أنه ال switching الأول وبالاحرى ال switching الثاني اللي يصير عندنا، لانه ال switching الاول هو embryonic to fetal، بعدين ال fetal to embryonic، فمن يصير العفو to adult، من يصير ال switching من ال fetal to adult اللي هو at age 6 to 9 month، المفروض راح يصير عندنا beta globin chain. إذا كان ال patient عنده beta thalassemia major فما راح يصير هذا ال switching، راح يبقى عنده hemoglobin F، فالأعراض وال sign وال symptoms of the disease، it is appear after this period. So any sign and symptoms of the thalassemia not appear below 6 months، usually presented after 1 years. Sign and symptom of beta thalassemia including features of anemia like fatigue، pallor، poor feeding، shortness of breath، failure to thrive. ممكن نشوف jaundice لأنه هو مثل ما قلت لكم هو hemolysis، راح يطلع لنا jaundice. راح نشوف bone deformity، وهاي النقطة كلش مهمة. احنا هو hemolysis، ال hemolysis يتطلب انه يزيد ال productions of ال RBC. منين؟ من ال bone marrow. احنا في حالة يعني حلقة شبه مغلقة، انه ال RBC ده تطلع with defect، راح تروح لل periphery، راح يصير بها destruction. من يصير بها destruction راح يحفز لنا ال bone marrow ينتج لنا RBC جديدة. هاي ال RBC الجديدة راح تطلع نفس الشيء، همين بيها defect وراح يصير بها inclusion. هذه ال inclusion body يسويها destruction بال periphery، فبالتالي راح يصير حلقة مغلقة، destruction بال periphery و stimulation بال bone marrow. هذه الحلقة راح تسوي لنا expansion بال bone marrow، راح نشوفها بشكل bone deformity، اللي هم بالعادة راح يكون expansion بال skull vault وبال maxillary bone، ويكون كلش واضح يعني بالوجه مال patient انه هو thalassemic facies. ممكن نشوف hepatosplenomegaly لانه هو يصير destruction. هو صح الاغلب انه يكون intravascular، بس ممكن انه. نشوف extravascular، نشوف ال destruction بال spleen. فلهذا تطلع لنا كل ال sign مال hemolysis ومال الانيميا. ال laboratory diagnosis for beta thalassemia، راح نشوف انيميا with decrease ال PCV وياها increase بال RBC، reduce ال RBC indices، ال MCV، MCH، MCHC with normal RDW، عكس ال iron deficiency anemia، قلنا يكون ال RDW كلش عالية. increase reticulocyte count، مثل ما قلت لكم هو راح يصير destruction بال periphery، يسوي stimulation لل bone marrow على مود يزيد لنا ال production of ال RBC. هاي ال productions of ال RBC تطلع على شكل reticulocyte عالي. ال blood film راح نشوف كلش هواي target cell، راح نشوف hypochromic microcytic cell، راح نشوف fragmented RBC تدل على وجود hemolysis. كل هذه ال features راح نشوفها بال blood film، بس ما راح ننطي definitive diagnosis، لانه احنا ال beta thalassemia definitive diagnosis مالتها يكون عن طريق ال hemoglobin electrophoresis، عن طريق ال HPLC، عن طريق ال DNA analysis. ف any of these tests should be done after presenting features in the peripheral blood or the clinical features for anemia to confirm presented of thalassemia. وهذه صورة لطفل عنده ال beta thalassemia اللي هو major. ال major تجي بهيجي thalassemic facies. قلت لكم ال minor وال trait ابد ما عندهم any sign or symptoms. ال intermediate تجي يعني يجون بانيميا، بس يعني بالعاده ما يطلعون ب thalassemic facies. ال feature هذه راح نلقاها عاده بال patient with the beta thalassemia major، اللي هم يتميزون انه ال beta globin chain usually absent or only small amount of the beta globin chain will be produced. وهذا blood film مثل ما حكيت لكم، blood film for the beta thalassemia major، hypochromic مثل ما تشوفون، microcytic، اكو fragmented RBC واكو target cell. وال target تعرفوها، نطيتكم صورهن بالمحاضرة اللي فاتت، اللي هي تكون دائرة وبنصها نقطة. مثل ما تشوفون اكو هنايا كم وحدة، هذه target cell، بالعادة احنا نشوفها كلش هواية بالثلاسيميا، بينما بال iron مثل ما قلت لكم ال iron نشوفها بس كلش قليل. اللي نشوفه بال iron هو ال pencil cell كلش هواية، بينما بالثلاسيميا راح نشوف ال target كلش هواية، وممكن أيضا نشوف ال reticulocyte أو ال erythroblast اللي هي nucleated RBC، هذه هي دلالة مال وجود of ال hemolysis. خلصنا هسه ال iron وال thalassemia، نجي على ال cause الثالث من ال hypochromic microcytic anemia اللي هو anemia of the chronic disease. اول شيء لازم تعرفون انه ال chronic disease، usually any chronic disease or any condition، stressful condition، ترتبط بال hepcidin level. بهذول ال condition اللي هو مثلا long standing infection، ال malignancy، ال inflammatory condition like ال rheumatoid arthritis وال systemic lupus erythematosus، هذول كلهم يتميزون انه ال hepcidin level يكون عالي. ال hepcidin لازم تعرفون شنو وظيفته. ال hepcidin هو يشتغل بال metabolism مال ال iron. يعني من راح تفهمون ال function مال ال hepcidin راح تعرفون شنو علاقة ال chronic disease بال production of ال anemia. احنا بالامور الطبيعية يجينا ال iron intake بال gut راح يصير بي absorption، ومنين يجي absorption ثاني؟ من ال storage اللي هو بال macrophage. فال source مال ال iron either oral intake or from the macrophage. من يجون هذول ال iron راح يصير بيهم metabolism ويروح وين؟ لل RBC، على مود مثل ما قلت لكم يسوون الهيموغلوبين، ال heme، بالاحرى ال heme synthesis. فمن يوصل حد الاشباع، انه صار عندنا كلش كفايه مال iron، ايش راح يسوي لنا؟ راح يحفز. وين هذا يصير؟ بال liver. راح يحفز لنا ال liver، يحفز ال hepcidin. ال hepcidin بهالحالة راح ينفرز. ال hepcidin من انفرز عنده negative feedback، على مود شي يسوي؟ ينطي ايعاز انه اني اكتفيت من ال iron، ما اريد بعد iron. يحفز انه يوقف ال absorption مال ال iron من ال gut، ويوقف ال absorption or ال transport of ال iron من ال storage site اللي هي من ال macrophage. من زاد ال hepcidin راح يقل ال absorption. هذه بال normal condition، يعني اجانا iron، اكتفينا، زيد ال hepcidin على مود نوقف. بال chronic disease هذا ال hepcidin يرتبط ارتباط كلش يعني كلش عالي ويا ال chronic disease or chronic condition، راح يكون بهاي الحالات يكون كلش عالي. فمن يصير عالي ايش راح يسوي؟ مثل ما قلت لكم، راح ينطي negative feedback or negative stimulation. المن؟ لل gut ولل macrophage، على مود ما تفرز iron. من ما فرزت iron فما راح يجي iron لل RBC، ما راح يسوي هيموغلوبين، فراح يطلع لنا انيميا. يعني اتمنى انه هاي النقطة وضحت عندكم، واذا عندكم اي سؤال عليها هم ممكن اجاوبكم، او اذا ما وضحت عند احد. فهذا ال relation between the chronic disease وال appearance of ال anemia. ال cause الرابع من ال hypochromic microcytic anemia هو ال sideroblastic anemia. ال sideroblastic anemia هي characterized by presence of the ring sideroblast. ال ring ال sidero هي يعني فد مختصر او فد دلالة على ال iron. ف presented of ring sideroblast وين؟ بال bone marrow، while presented of hypochromic cell بال peripheral blood. فراح نشوف hypochromia، يعني iron قليلة، or hypochromic cell بال peripheral، بينما بال bone marrow ال iron يكون عالي. هذا ال sideroblastic anemia either congenital or acquired. Usually acquired occur due to drugs اللي هم anti tuberculosis drug or maybe due to alcohol abuse، lead poisoning and chronic inflammation. هسه احنا عرفنا ال differential diagnosis of hypochromic microcytic anemia، وعرفنا كل وحدة شنو، يعني فد شي مختصر مفيد عن ال mechanism مال كل وحدة على مود تطلع الانيميا. نجي على شلون نميز وحدة عن الثانية. احنا هم كلهم بال peripheral blood راح يطلع لنا مثل ما قلت لكم hypochromic microcytic، فبالتالي ما راح نقدر دائما نميز ال type of ال anemia من ال peripheral blood. فاحنا طلع لنا hypochromic microcytic وشكينا فد شي معين ببالنا، قلنا اما iron deficiency or chronic disease or thalassemia or sideroblastic anemia، فراح ندز تحاليل إضافية على مود نقدر نوصل definitive diagnosis or to the type of ال anemia. أول شي قلنا MCV MCH راح تكون بأغلبهم قليلة، لأنه هم قلنا hypochromic microcytic anemia، ما عدا بعض الأنواع من ال chronic inflammation or ال malignancy ممكن تجي normal MCV MCH. وكذلك sideroblastic anemia usually بال acquired condition ما راح تجينا hypochromic microcytic. وراها ندز ال iron study. ال iron study اللي هم تشمل serum iron، total iron binding capacity، serum ferritin، وايضا ال bone marrow iron stores وال erythroblast iron. بال iron deficiency anemia هي مثل من اسمها هي iron deficiency، فراح تكون قله بكل ال iron study، ما عدا عندنا ال total iron binding capacity تزيد. هاي نحفظها قاعدة ثابتة، total iron binding capacity تكون عالية بال iron deficiency anemia. ال anemia of the chronic disease راح تكون ايضا قليلات، ما عدا عندنا شغلتين نقدر نميزهم عن ال iron deficiency anemia. ال total iron binding capacity بال iron deficiency يكون عالي، بينما بال chronic disease راح يكون قليل. وكذلك ال serum ferritin يكون قليل بال iron، بينما يكون عالي بال chronic anemia of the chronic disease. ال thalassemia يكون كلهن normal، ما عندها اي defect بال iron. مثل ما قلنا، هو ال defect يكون بعيد عن ال heme، usually with the globin chain. لذلك. All the iron study test normal. ال sideroblastic anemia قلت لكم يكون عندهم iron عالي بال bone marrow، بينما تكون hypochromic بال peripheral blood. فراح نشوف ال serum iron مالتهم عالي، راح نشوف ال serum ferritin عالي، وراح نشوف اكو بال erythroblast iron ring form، اللي هي iron deposition بال erythroblast. وال hemoglobin electrophoresis كلهم يكونون normal، لانه هو ال hemoglobin electrophoresis يبين لنا اذا اكو defect بال globin chain. لذلك راح يكون اكو abnormality بس بحالة الثلاسيميا، والبقية يكونون كلهم normal. فبهذا يعني اتمنى هذا الجدول راح يعني اذا حفظتوه كلش راح يعني تسهل عليكم الامور، ويعني تقدرون تميزون type من type مال الانيميا. وبهذا خلصنا اليوم أول جزء من ال classification of الأنيميا. أتمنى يعني ما تكون صعبة عليكم، ويعني حاولت قدر الإمكان إنه أنطيكم إياها بأسلوب مبسط وسهل، ويعني ما بي أي تعقيد، يوصل للجميع وتفتهموه. وإن شاء الله إذا شفتوا أي صعوبة بأي موضوع وبأي جزء من أجزاء هاي المحاضرة، تقدرون يعني تسألون بأي وقت، وأنا راح أجاوب بأي وقت تريدون. شكرا جزيلا ومع السلامة.